Wa phonwi dewal nok baikhurubwi kwlaikha, kisani bagwino yokha nukhungni khoroknwi. Patimung chasal dibor tamo jora Choriram Poddonagar amchaio saimankha. Choriram RD block bai khobjak Poddonagar amchaini Josna Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwkni dewal nok achomsa bai kwlaikha. A jorao khoroknwi tongmani nukhungni borok. Yagulo patimung saimanwi chirikhok lai nokni ongkhorwi kisani bagwino kotor patimung eba langma chonani mansikha. Watwi phaimani no iko kuwagwi tha hotate chwng thwi thoma saimaya khachla bisi. Basi chwng tun tabrang puisa mole he kwrwi takhurung thani no ang bo tabuk help naio. Sabni thani tabuk chubachu rok nai nini nok bai Tipra Motha ni thani chubachu naio. Tipra Motha ni thani na? Hwnkhe nini nok to belai kotorma khe kubu kuwak kha. Bahai khe rok horo thwi tong phuru da kuwak kha na, bahai khe khar kha na? Horo thwi tong phuru no, aswk chaitani swkang. Hwnkhe mwtwi thangtwi thangya tei sijama somai ta kisa. Hwnkhe ani bwsa khe chuki sakang thwi tongo. Thumani bisingo no bo bini yakung yakungo hadur kaisa buduk sa kwlai phaikha. Hwnkhe o ama, o ama hinkhe no tamo hwnkhe ei nok se kuwak khana bwla khari babu khar hwnkhe chwng khari thumna le bo gunda kubulwi tongkha. Chwng jokhon jala phiyogwi male dugar phiyogwi male haikhe no ha buduk bwda khe kaisa kha dogwi no. Bai thangbai khe ta. Bai khadok nor thumai khadok. Bai thangbai khe na? Khan man dolok si. Tamo samung rok khlaisa se no? Ko hai tangwi chai tongjak kha ta haiya. Nini sai rok khe tamo khai? Ani bwsai to thwi thangkha. Thwi thangjak na? Tong chai khlaimani thwi thangkha. Thwi thangkha rang puisa rok ma jajaya khwani. Kagoj se thwi thwi kwrwi. Kosto ko chai tongjak kha ta. Ek mas kana, ek bosor kana tokha. Hwnkhe tabuk nwng ADC haphangni je Tipra Motha tongnaini thani nwng kisa saijo nangkha na? Saijo naio. Nongno ang sori bo hamya, bohok bo sai tongo. Hai tiki no. Samung khlai maya ang. Nongno kamini mung khe tamo? Poddonagar. Nong ponchayat hwnkhe bo jaga sa? Poddonagar. Bolok rok khe boro? Srila. Srila mona? Nini mung khe tamo? Josna Debbarma.